Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. O yan po na pagkaaga and nakatugay-gay po si Jimmy na salita. At sa pong dakulang aksidente na nangyari po dyan sa Banuanggang Kamalig sa Bypass Road. Na-impulto po ang sarong 10-wheeler truck pagkatapos sarong UV Express van. May apat na po na dinalagan sa ospital sa BRHMC o sa pinakaraneng ospital. Pagkatapos ikaw pa po na hugot duman po sa irarum sa van na napilpil kahit pong truck na uminantog sa iya. Balikan tak, mga tugang, as to ay pong pag-iriba, hali po dyan sa luwas. DCGB on assignment. Jimmy na salita, Chief James. Please come in, Chief. Hello, Chief. Ayan, dali ha. Chief James. Guide. Sagot sa mga oras na ini. Yaon pa man giraray kita digditabi Director Marsa sa tuyang location. And ang exact location niya to digdi sa may luwasan sa nananggad ka na bypass road haling sa Lugan. Uning so hali sa Lugan, so bypass na manaluwas dugtong digdi sa main highway sa sakop na kan Libod. Digdi nang gada nangyari na pinadakulang aksidente ngo niya na pagka Aldaugo. Iyan na truck sa inali. An pagtubod hali ining Ligaspi going ang direksyon pasiring sa going Ginabatan. Ayun, ining van naling naga Paligaspi. Sen sinda nagdulisan duman sa tahaw. An istorya digdi na nagsisigay-sigay na ini na sabi nawaran kibe direksyon ining truck palaog digdi sa area na pinagdadalaganan kan van. Ayun. Pagkatapos, dahil naman in ibang liliklikan ining bantahampas na ngani, iyo. Nasa gumok na nanggad kan 10-wheeler truck, diretso nang tuminog pa, digdi sa bakilid. Iya, naulog sindang parehas nasa irarom suban. Nasa irarom suban, nakakabayuhan, so payukan na ban, uni na sa may antos na sa likudan, nakapatong, and suban, nasa irarom. Ang gano'n, nalukot suban? Nayupi. Naipit. Oo. Napilpil. Okay, sabi kaswago ni Chief Orindain, may apat nang inugot dinara sa ospital. May apat na, most probably, yaw na dyan sa Bicol Regional Hospital Medical Center. Ngunyan. Duwa so conscious, duwa so unconscious. Duwa so unconscious. Now, dyan sa area mismo, sa yan, sa pinya ng aksidente, pilang ang yaon pa dyan? Digdi sa pig-extract, nasa na ban, sa mga luna digdi, ang sabi, mga 5 sa apat na adult sarong aki. 4 na adult sarong aki. Ayun. Sa nasisirip lang digdi. Ngunyan, nahiling ko na digdi, 2 katawo, kuha na ini, nakalubugtak na supayo sa stretcher, kundi so piti, duwang leg. Naipit. Ipit pa. Ta nagharos magdukutan na so atop sa flooring ka ning van. Kunyan nagginiwatan sa nini kan jack tanganing kumutal. Yes. Oo. Sa posibilidad na may buhay pa. Arayo na tabi Director Mar sa sitwasyon na ini. Mga labing sarong oras na yan. Now, ano yan? Stable yung truck. David, baka kasi kung para iriro dyan sa irarom, baka kung maoros pa yan. Ayun na nga yan ang problema. Nababantingan man sa naki mga PC duman nakagakod sa mga sa poste sa nyog. Nako. Takod numero ining truck, tabakilid baya. Ilig mga rescuers, wrong mob sa one pulse mob sinda digdi. Kaya ingat man. Damay sinda. Kaya ingat man. Kunyang pati yan, dahil sa kargado, magabat. Kargado? Oo.
dahil sa bagay, dara ko lang PC man ini na nakakuandigdi. Oo, so yun yan ang problema. Pagkatapos bantango na pati sa init ining mga duguan na mga tao. Aha, aha. Oo, so dahil stalemate kung paano ini na ma-retrieve ang sitwasyon digdig. Gulpi na pati digdigan na ambulansya sa taas. Gulpi na ang pulis and nagkakausa na nin matinding traffic digdi sa lugar na ini tabi Director Mars sa mga oras na ini. Yun, as Okay. much as possible, may mahugot sila pa dyan, adi. Ini Pero ingat na ingat, one pulse move talaga dyan, pwedeng marosnos yan. Rosdos. Oo, magabato no nining kwanto siguro an karga kaning 10-wheeler truck tabi Director Mar. So mga gamit sa piryahan. Iyo. So mga ano nga pud ganis mga nagtuturtaririk bagang piga Ferris wheel? Ferris wheel. Oo. Ferris wheel. Oo. Oh, yan ang sitwasyon. Oh, tapik ta try na pero na iipit tabi Director Marta so kuan so driver so payukan ban aros dumukot na duman sa sandigan baga kan driver. Iyo, dahil makabulo Most probably so driver yaon duman na iipit. Aha. Oh, pagkatapos so sa likodan ka ning tukawan kan ban tapos sa inutan nagdurukutan na. Ano yan, Joe? So, kunya, bako manggaro Ferris wheel yan, Jing? Jing? Yung ano? So, ano yan? So, barko? Bako man? Ang nakalo na dyan? Saan? Dyan sa truck? Ferris wheel? Ferris wheel. Bako man sa Vikings. Bako? At so, ito bang Vikings o barko ito, bako? So, Bako yan, nagtuturtab bako. yun. Iyan, Ferris wheel talaga. Oo. Mga tinurog na tricycle. Yan. Oo. Inako. Oh, so, Kaya yan. nakmangkang ko niya. Dahil pa, dahil talaga, Oo. mga kuanaan, mga kamot, mga maputi o na tabi, direct, managkabaraklas na. Oo. So, siguro, may mga kapamilya na, pero dahil pa maning pwedeng makaaram na kapamilya ka ni, posible, ining mga lunad digdi, sa papasero ini, mga tagaligaspi, o kaya, mga pagtaraning na lugar. Aling naga yan, di. Aling naga. Tambaga yan, aling naga. Oo. Pwedeng pasiring sa Ligaspi. Posibleng pasiring Sorsogon. O pasiring sa Sorsogon. Oo, dahil tama sa butan. Oo, yan. O, Oo. Isus Mariusip, anong pangyayari yan? Matindi na yung pangyayaring ini. Mapasala ka sa natabi Director Mar, tabakilid. Iyo. Tapos rurusdos na naman yan, bakilid pa. Ayo, kaya nga ni dahil basta-basta makakakating, dahil basta-basta makahiro dyan, kumating ka digde, kumating ka digde, pagkatapos, siyempre, mayayaya giraray ini. Correct, lalong lalong rumampaog lugod yan, ako. Ining mga Special Rescue Unit and Bureau of Fire, Marigaro ka yan. mamumugtag sa peligro. Ba, umapun na dyan sa Bureau of Equipment, dyan sa DPWH, baka pwede Gayon, may bulldozer o kunya naguyo doon niya na truck na yan. Dahil naman, At nakapanos na sampas. At least maguyod siya nakakabit sa steel na PC, na lubid. Steel. Tapos guyod na pasigurohon sa nang dahil siya rumusdos pa. Dahil posible tabi Director Mar. Once na ginuyod mo ini, mas lalo marurumpag na atop. Runot ining mga tao o sa mga yaon sa laog. Padudoble. Stalemate ang dalagan. Stalemate? Oo. Ngunyan, pag napasala, dumalagan ining truck pa, mabalintok ini, mahugpa digdi sa sapa. Iyo, pag ligid pati ka na truck, siguradong dadarahon pa yan na ban. Ha? Dadarahon pa yan na ban. Pag ligid ka na truck. Ining ban. Oo. Diyos kung pangyari ini. Anong sabi ni Chief? Wala man magiging budig. Di pa paano mo ini? Nakaipuan mo man, magpasiguro kan correct. yan ang pigbubulnot na. Oo. Diyos ko. Pagparailing ilingon mo, Director Mar, ini. Iyo, bata ko niyan. Araw kayo ning mainit na maranggis na. Banta dun sa init pati. Iyo. Oo. Okay,
Aran tabay sanay ka dyan tabay Chief Jim kung paano Kaya na uning saro mahugot isus pa. ko ang Ata- dugo buhay na buhay ang dugo na Oo. kuwan pa. Oo, nagbubulos. Baka at yan, kung may mga development siguro, pwede man lumaog kagaro naman sa BU, sa programa Oo. ni na Sir Ed tsaka ni Sir Seth, di matera, di. Oo, oo. Ganda, di sumada ta na lang at siya na alas kuwan, 12. dahil pa. Ayo, Oo, opo. na kuwan ako ta na style naka anon apod ka ni nakabalintok Iyo, ang payo nasa luwas, bitis nasa laog pa. nako. Ito kung naipit pa yan, di kung napilpil, di naipit pa, di dahil man basta-basta maugkot yan. Turn upside down. Iyo. Oo. Daraplo, so napatining mga aning mga rescue team. Siyempre, tangkang gusto naman kayo, ang pigahabol kayan talaga kan rescue team sa oras, yung di very early na mahugot ninda, tanganing madalagan sa ospital. Pero Pero kundi nagdahalo one pulse move nga ni, Oo. sinda digdi, sinda manan mamamugtak, maipit sinda digdi. Correct. Taon nagtutukro sinda, mahukbo ko na sinda, tanganing makuot ining kuan. Mhm. Pero kung kuoton mong so butong mo na, Iyo. magkakapurutol na so kuan. Correct, So correct. bitis. Oo, takon yan. Kung naipit, Oo. ay nako. Sa impact nga ni, unita may nagdistansya ako, Mhm. so impact salming kan ban, Mhm. nakatalsik na digding mga sarong dupa-duang dupa. Iyo. Tapos Dahil man sa na pintan. kung gabaga, bus na pasahero niya, kung talaga sa laog nakakupine. Ya, o na-confine sa laog. Dahil man na So naibinalbal kung ngayon paluwas. isipon, kung tama, limaan niya on digdi, base duman kay Sir Warren Orandain, Chief Fire Chief digdi, kung 5, Mhm. plus 4, Mhm. di nasa siyam. Siyam. Sabi untang so driver kasabay digdi, Mhm. di sa pasayro nasa 8. Oh, pero normally ang aling naga paranuan yan, di ba? Oo. Oh, point to point Baka ba yan? nagbawas naman. Kung may nagbaba. Ayan. Oo. Okay. Sige. So, yan tabi Director Mar wala panin kuan, wala panin Diba? development. Iyo maisagod ko niyan arog kanian sitwasyon digdi sa barangay sakop inikan barangay Libod kan Kamalig. Opo. Oh, dakulang pangyayaring buminulagay ni ngunya na pagkaaldaw digdi sa Albay, particular digdi sa Libod Kamalig Albay. Yan tabi Director Maran sa tuya mga dagdag na impormasyon taod-taod na ang mga development kan na ongoing na retrieve bako man ni napod ka ni extraction Oo. ng mga biktima Mhm. sa dakulang aksidenteng ini na nangyari digdi sa area kan Kamalig Albay. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. DCGB on assignment. Thank you very much, Chief Jim. So, yan po tabi, mga tugang. Huwag lang kang bibitaw at nakantabay lang si Jimmy Duman kung ano man mga development. And kami po maparam na una, and abangan po nindo ang masunod na programa, ang edukasyon at pangkabuhayan ng Bicol University Extension Management. And then, ang kanilang bisita ay si Kunyan. Sino ang bisita ninyo? Si Dr. Nawara sa kodigo ko pangyayari. Dr. Narvaez. Tama? Yun na. Yung BCAR, ay very good ito yung pong Bicol University, Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources as Research Development or BCAR. Okay? So ito po ka boss, thank you po. Istabay lang. Masunod na po, Bicol University program para po digdi sa satuya pong pangkabuhayan, pang-edukasyon at pangkabuhayan program. 11 to 12 po yan. Standby lang.